Y cuando ya se desespera, yo tengo un nuevo canal. ¿Y por qué me trabo ahí? Todo blanco y negro, yo sé. Ay. Bueno, hoy lo que quiero hacer es un mini recetitas para slime. A ver si me sale con ustedes. Que vamos, voy a buscar los ingredientes, voy a buscar todo. Así que vamos. Bueno, la primera receta va a ser... Ay, que esto es un frío. Bueno, la primera receta va a ser shampoo suave con sal fina o sal común. Que vamos a esperar un poco. Esto tiene que ir. Vamos a conseguir un poquito y una cucheta. Voy a remover con esta parte. Sí, bueno. Nada, empezamos. Bueno, ven tantito. Vamos a estar haciendo acá en la mesa. Bueno, vamos a tirar un poco de shampoo. Ay no, porque es para probar. Ahí está. Vamos a revolver. Cuando tiene que salir burbuja, cuando sale burbuja revuelvo. O si no, no actúa, o si no, no actúa tú. Ay, qué miedo. O si no, no actúa tu receta. Bueno, listo. Ahora hay que tirar una chiquita así, chiquitita. Así hay que sacar pizquitas, 2 pizquitas vamos a tirarle. Una. Perdón, vamos a revolver. Vamos. Bueno, ahí sí que tirar la pizquita. Y actúa, ¿no? Sí, actúa. Muy bien. Vamos a tirarle otra pizquita. Ahí ya le tiré la pizquita, revolver. No tiren tanto. Sería no se pasen porque después se va a poner muy, pero muy... ¿Cómo se llama? Para que me olviden el nombre. Bueno, muy líquido, está muy líquido. Bueno, no va a funcionar. Ya sé que hay varones en mi canal, pero bueno, esto se va a para slime y de slime. Bueno, acá tengo 2 pizquitas de sal. Vamos a tirar nuestra creación. Vamos a ir revolviendo. Esto hay que dejar en la heladera después. Unos 20 minutitos por ahí. Mira cómo está, miren, miren. Bueno, miren. Vamos a comer.